Lauri, mis sa otsid siin? Noh, mis sa otsid? Mis täna? Mis täna? Mis täna? Täna hakkame kuulema eurolaule! Väiksena oli eurolaul väga suur pidu minu jaoks, minu peres kõiki vaatasid. Tänase päeval, kas sinu pere tuleb kokku ja hakkab vaatama eurolaulu? Pere vist enam nii väga mitte, aga sõprade kõik ju vaatad. See on kuidagi saanud ju traditsiooniks, et Eurovisioon on Eestis aasta muusika suursündmus. Nõustan sinu tähelikult. Tead, mis mina ütlen sulle? Kui Elina ei saa finaali, top 5 hulka. Ma olen nii kurb. Ma olen enam kui kindel, et Elina peab võitma lihtsalt. Võiks küll, jah. Tahaks tegelikult vabandada siin ka Vajepoiste ees, kellele ma oma Instagrami laivis ütlesin, et teie ei tohi mitte mingil juhul võita sellepärast, et meilt peab esindama nimelt Elina, kes läheb ja toob koju võidu. Nii et palun Elina, või nagu mis Elina, Euroopa rahvas, kuulake seda imelist häält. Lõpetsid? Jah. Mina ei ole just kõige suurem Eurovisiooni spetsialist, aga mul on sõber tuttav Kristo Koppel, kes kuulub Eesti Eurovisiooni fänklubisse ja Eesti Eurovisiooni fänklubi istutus nädalavahetusel kokku, kuulesid kõik sel aastal Eurovisioonil osalevad laulud üle. Kui palju neid on? Liiga palju, lähme edasi. 40, midagi sukkast ma arvan. Ja siis tegid oma edetabeli ja Kristo tõi mulle siis välja top 3 ülevalt ja top 3 alt. Nii et me hakkame siis kuulema. Top 3 ülevalt ja top 3 siis alt või? Äkki hakkame hoopis rämsust, sest siis saab ainult paremaks minna. Esimene, Island. Tagantpoolt esimene siis või? Jaa, see on siis kõige, nagu kolm halvemat siis, noh, sa võid ise nagu pärast otsustada, milline kõige halvem on, aga... Küsimus, kas nad vaatsid ka seda nagu esitlust, kuidas nad esitlesid seda või lihtsalt kuulasid? Vaatasid minu arust ka ikka. Okei, aga nii et meie väga palju ei lase teile seda, vaid laseme väikse klipikese ja teie saate pärast hiljem vaadata descriptionist jälle järgi need linkid ja vaadata oma kord üle. Ja anda ise hinnangu. Ja anda ise meile teada, kas Eesti Eurovisiooni klubi pani täppi või mitte. Ja selles mõttes nagu... Aga mis te teed, noh? Mis te teed, noh? Mis te teed, noh? Mis te teed, siis kui lähel on Eesti Eurovisioonil, sa lihtsalt kuulad seda ja... NO! For the last time, no! Karl on arvanud, et kindlasti on veel halvemad. Ma olen enam kindel. Prantsased siis laulavad pagulaskriisist. Noh, kui kuulete seda inglise keeles, siis saab nagu aru ka, mis värk on. Ja väga luuleliselt on see kokku pandud, muidu äge bänd ka. Vaatame siis Madame Bonjour. Madame Bonjour. On artisti esitlemine. Paar aastat tagasi käisime seal ka neid prantsuse chickenillimist. Madame Bonjour. Ja laulu nimi on Mercy. Väga hea grooviga. Minutiks selle kohta, et tegelikult nagu väga tore, et on valitud nagu laul, mis on laul päriselt, vaata. Et ta ei ole mingi nüüd mingi hupa lupa tiki kõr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 
tohin nüüd rääkida . See on selline lugu , mida ma tõesti võib-olla , et nagu mul oleks nagu hea meel , kui selline tuleks isegi raadiost , mis sest ma aru ei saaks . Üks asi , mis mulle tegelikult Eesti raadiote puhul ei meeldi , kui tuleb suvi , ma tahan siinkohal selle oma hingelt ära saada . No, saa hingelt ära . kuradi Mumbaton , ma ei viiti seda uppalupa , uppalupa . No, need, no ja need Hispaania lood , mis iga aasta tulevad lihtsalt . ja no lihtsalt palun see suvi teeme niimoodi , et ei kuula neid laule ja kasvõi kuulame sellist prantsuskeelset lugu selle asemel . mis on nagu hingele ka natukene midagi , mitte lihtsalt mingi . just , oota . sul on see katki . sa lõhkusid ära selle . järgmine on siis Moldova . tagantpoolt siis teine või ? no loodetavasti . Anne Veskimaa läheb inglise keeles laulma , siis see on umbes samasugune , ma arvan . ma arvan , et ta keelduks sellest igal juhul , nagu ta ei laulaks elu . ma arvan , et see neiu oleks pidanud ka keelduma sellest . see oli kusjuures härrasmees , kes laulis . Rootsi . ma olen kuulnud seda lugu . oled kuulnud juba seda lugu ? ma olin ise Soomes suusatamas samal ajal , kui see finaal oli ja me vaatasime seda , saad aru , see finaal oli nii nõrk , seal oli reaalselt kaks esitajat , kes sobisid sinna . see finaal kahvatus Eesti finaali kõrval . tõsiselt ? jaa , see oli . aga Eesti laul on ju väga tugevalt ju inspireeritud sellest . jaa , aga see Rootsi lood , saad aru . Melodi festivalist . me oleks võinud sellest teha eraldi saate , kui halvad lood osad seal olid lihtsalt , see oli lihtsalt võimatu . aga vaatame , mis nad välja valisid . Feels like I'm stuck in time while I've been trying to forget ya. Just wanna dance you.
viharad on väga sillas. No seal nüüd palju on ka. Eurovisioon on korralik. Aga ta ei laula siin otse. Üks asi, mis on Eurovisioonil, tuleb sul laulda otse. Sul ei tohi olla mingit backtrack, sul peavad olema koha peal enda sinu taustalauljad kaasas. Siin temal olid tema enda vokaalid pandud taustale, mis loomulikult aitas seda esile. Et koha peal ma ei ole kindel, kui hästi see seal välja tuleb. Minu arust oli see üldse suhteliselt kefa. Kas see on minu hääl? Siim! Kuule, sa helistad siin saatele sisse praegust. Mis sa tahad? Noh, räägi rahvale. Räägi rahvale, kui halb... Kuula nüüd mind. Rootsi laul oli vä... Rootsi... Oota, mul on vaja kommentaari sult Rootsi laulu kohta. Rootsi laul, kuidas oli? See oli täiega tore oli. Nagu mulle meeldis see. Aga võibolla nagu... Ma ei tea, see tantsimine võibolla vahepeal oli liiga over the top, aga lugu muidu on hea. See on ka tavaline Rootsi pop. Aga minu arust on nõrk. Ta on natukene nõrgaks jääb, jah? On, ja ta ei ole nagu bänger. Jah. Aitäh sulle, Liina, kommentaari eest. Ma helistan sulle hiljem tagasi. Kordi naised, noh. Ligale pole vaja vahel segada. Me saime oma vastuse, tore lugu, suve lugu. Aga minule ei keerinud. Ma arvan, et Elina on igat üle sellest, nii et ma ütlen, et... No! Selle kuradi naised kommentaari lõpuks ütlen sulle... Can't live with them. Can't live with them. Ja siis kuuleme nüüd viimast halba lugu. Tegemist on siis... Venemaaga. Venema saadab siis teist aastat järjest Eurovisioonile naisterahva, kellega eelmine aasta Ukrainas oli tohutu skandaal. Okei, okay, let's go! Mulle meeldis selle laulu juures üks asi väga. Tema meik vä? Ei, tal on nina neet nagu meil. Aha, see meeldis kui mulle. Saad sa aru, ma nagu kardan siin midagi öelda nagu, sest et... Sa ei saa öelda siin midagi, kuna tegemist on ratastoolist tütarlapsega, siis sa pead olema hästi delikaatne. Just. Sa oma sõnu ütle valid, aga mina paneksin siin kohal nagu ikkagi rõhuksin kuidagi sellele, et kui inimene on ratastoolis ja ta on laul ja siis... Vist kõige õige mõte ei ole seda nagu varjata kuidagi mingisuguse... See oli nagu praegust esitus oli nii fake, aga ta nagu mingi... Nagu huuled käisid on midagi... Nagu nii veidralt, kui... Ma ei tea, nagu äkki no midagi seal on viga, aga või no... Vabandust, jälle ma vabandan kõiki testidest. Don't go there anymore. Võtan järgmise laulu! Küpsus! Jaa, ea euro beat! You got me belly can fly, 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 yeah! Cause I'm way up in... Jätab täiesti külmaks, räigelt igav. Täiesti igav, väga igav. Juh, kõrvalt igav, ma nagu pettusin praegust Eesti. Kus kohas on meie armastatud Elina? Sinna ma tahtsin jõuda. Tegelikult Eesti Eurovisiooni fännid hääletasid ka Eestile, nii-öelda andsid punkte ja üritasid olla võimalikult... Nagu objektiivse selle asja. Ma olen väga objektiivne, ma sain väga hästi aru, et eelmine aasta meil ei lähe hästi, see aasta meil läheb hästi. Aga Eesti Eurovisiooni fännid hääletasid Elina tegelikult esimeseks. Kui seal nüüd koha peal midagi ära käkita või midagi nagu kardinaalselt tuksi lähe, siis meil on oodata vist Eurovisioonil see aasta... No kleit sai ju kohale lennutatud, on ju. Ja 65 tonni leiti ka, et see valgus ja projektsioon sinna peale lasta, nii et... Nii et pane meile ka like, sest äkki kunagi Lauri läheb ka Eurovisioonile ja meil on vaja just inimesi... Marti tuleb kitra mängima. Jah, ja meil on vaja inimesi, kes aitaksid meil ka 65 tonni kokku saada, et Lauri kleit sinna saate. Täpselt nii. Tšau! See oli päris emotsionaalne osa. Järgmises osas. Kõik äigevad, ma peaksin juuksu üldse olema. Ma ei usu.